Oke, ang tabung nokar sinai room ni lai ro butar bai sinai yang tu butar jang ni lai lagi na butar bai ka room ni nokar oi thangai tabok lokak ngai kisa mai chawi ang ngai je thangnai nei saman jaga ni rok no oke ni rok ang bai so ini kurang bai tang di ang kesini room ni mirror nau bas kang ni oke room ni nok haza oke thangnai ini ang hangai hanai mia pro program tongani nerok nai tangri ang wai teyan lo और दे sini yang rogole teo fro do kaharong sinai samali ai si sakang nilanda kerika nok di gitir prawo no sintir prawo terpran ko rogba masa sinai boplo ba develop pung sinai amai ang khangna rok ko swan ya ko te bosor kai bosoro wa manai sinai sam borole break di kanya buat datang lagi cie? Hah? Baru? Cuma baru? Baru 4 road ya? Oh. Ada parking. Bisa kan, pila sini mung mana kan ni belena. Ingke daran bung teman ka?
kami ke ko singing bulari dorambara tabok ke tabok tongman inke bor jaga o tong se am ad block for bangla kormangla Bengaluru le na mane tabok ke tabok je asogoi tongmani o location sa city bor jaga o sing tabok yang ko ya ko first time sina da kon nge darle Simon na hai kama kayo ayo deba belai kan hambai joton nai tongai rano o mani khetla Obiram Jabroma ani para angke gulagati doiram para bahati ketal jago sem kami sina mele para kaisa no ke pokani mama angka omo tabuk sungje taba asuk lai tonglai mani ke omo JP Nagar angka mat hingke Oxford College by school omni mat inke jeng tini to meeting khailene kok tongmani he deba au TCF ne unge inke successful tongliya ne inke khao bahai nini wan songmani tong aborong no teiwe tini tamo ungliya tamo ungai ungliya ungpai kha amo seng successful ya am haya jotono kisa janjana samoga visit tongmani bagai nai sengga he jaga asuk lajeng tongmani tini asuk malia Happen next time jora kaham ni bisingo kai jor suno suba khangkai seng taisa asuk pinai pokre amoto teng sine asuk na nai khag song lai mani kintu khabak sang lai malaya ni bagai nai tini asuk lai malia o samurong ni bisingte sini Tripura sarong ni je Bengaluru tongnai rok je o video na naiwi tongnai rok no nung tam kok kesar na muso black and hambai angomon kok kesana musungo deja pan tongteng India wo deja city pan tongteng sengjara kai tono poito khlainya rok nogo deja pan tongteng seng kai tono bai kerengai poito khlai tongna nango sin borok tabuk seng angau bahini poito khlaio ke hambai dara hambai teisa sungjangni kok tongke sungfiano ge dara sagra de nini bumung Tanja kaham ani bumung ke Rajesh angbo khoroksa Tripura no te angbo khoroksa Bengaluru no tongjawo abo kaito ni jarai samung khlai tongo kami boroning khadarani kami ke Champaknagar hamari beti chas Kashidas para apti hai jeng omo haike sengoro kaito ni jarai seng yang mo joto palbak sakai tini wo seng kuthumlai tongo tei seng malai manmani abo beleki sini kepal kotor te kaham dia te khaksa bhag seng tini wan suk lai ya thasing ani sei yagra bhag tongnai sini ata bo sai thangka TCF ni meeting seng song lai mani tini wo khlai lai ni bagai dia hai pana TCF ni meeting khlai lai malia tam ni bagai ke joto borok no oro nijini kami hano yakare samung khainang phaje jamani ba baksa samungong baikha baksa jani ja samung bai bijing baikha aban bagai joto phaimaya ni bagai singtini ni meeting no cancel ma khlai laikya tamu kheba abono wansu go kaitor naikhangga sing tai salsa asuk lainai jora ka hamteye sing joto pal khaye sing asuk laimen bisinte sing oro tongbo bahike sini Tripura sarapno kaitor ni ha ni kok khaino piriman tei hani bagi wansuriman tei kaitor ni hano kwariman aba hike sing saitok lai tongo tei sing sambo khlai tongo truk aba hike sing au lai bo tongo abon bagi sing buskang ni salo teibo samung ka hamno tuye agok nani bagi sing thanglai palbak sa kaye ya prisulai nai abo haino sini wansukma tei sini naharma ati hai abo ni bagai sing truk khe buskang ni salo taibo kaito ni samung tuye tei sini Tripura sarap thancha ke tongna tuye sing kogrok salai nai tei abo hike kogrok salai nai bisinte sing teibo buskang go sini Tripura ha no naithok te kaham khlaina ni bagai sini Tripura sarap no kaham ke tisana ni bagai jeng wansuk lainai hinai ang poitu khayo tei wansuk ke abo no kaisa kok o video naiwi tongo je borok rok Bengaluru fan tongtung Tripura ha fan tongtung he deba borok sini video no nugui tongo
इनके tabok phai ke tripura hani Bangalore phai tongo tei borok rok bai kerengmani sini jagrok korei edeba इनके borok जों bai kerengei o kaitoni korok khnawi kerengmani इनके bahai ke kerengnai belai hambai mini singmani ang orono obono koynya musungo je Tripura hani phai tongnai Tripura sarkno tei joto phai tongnai sini Tripura do pharokno kebo kaitono surinani musung tongkha ba charge tok pandarok manjaknani musung tongkha ke norok kerengi mano ang puila bo saithangka ani bumung Rajesh ang JP Nagar 5 phase tongo circle hingke nondani circle hing hunjago aro phaikyanke norok malai manai tai ani phone number rok norok note khaina de 8277183036 on number contact khlaike norok angwi malai mano tai abo ni bisingtei sini TCF fellowship bai kerengi mano tai abo simiya kebo phaiye ba kebo kerengnani musung tongo ba phaina musung tongo ango samung tangpanya ningke norok angbai bo contact khaye samurok ni bagai malai mano tai samurok kobang ma jagao samung khai bo mano apri hai abon bagi ang norok no koyo joto no koyo norok ani number call khaye norok angbai kerengnani bagai kaitoni hawar thani kumsuk thani kaitoni samung sing sajang thani abono yak pal baksa ka suba thani norok ni suba sunango te norok phai malai mano asuk hambai इनके dara nana to sungjanai ko kwbang mano tongo poila swkang no cinema ni rograri boro jaga tong boro jaga ni tambumung tabok tamo khai tong Bangalore Hambai nono nini vlog ni tei jengno au nono ba hambai tisamani bagai phungne abo kaisa yang camera bagai chin bagai kaisa jora kaham na himano kang pulan chanamu songo jotono chanja kaham ani para hingkai hezamara angke mot hangke hezamara batu charge kang kabu tongman hingke Bangalore ni Kumar Swami layout 8 crores tongta bumung ke dara ani mungke robi 이렇게 꼭 승선을 하이시 승 따복 Bangalore TCF 모타 하나는 칼레 동네 해야 돼봐 TCF 모타 성사장만이 뭐 설까이스 까까 따복 승저라 버럭럭 사이먼 yakona Hambai no kisah sungguh Bangalore TCF motha je sengmani ke 2010 isimi ke tabuk to 2019 almost 9 bosor choli tongta 10 isimi senglai mani abo ke kisah kau masang sini abo pila songsa siapa songsa kena songsa puru ke pula puru ke sini koroksa kutham sini orang tongnai rong agi bro tongi thango kaisa ke botabuk chakri mani thang pai kha bini mung ke Manav Devarma tai kaisa ke roti ke bini logi tek khorsa tongo roti ke tabu US song nai agi borok no ro songsa klang mani yar poreng ke jungmai mala lai ke sungja tono mili loi kobong borok no agi songsa purto kobong tong mani ke pula purta je jung malai family borok bani sakang malai sini ata Manav te sini taku roti ta इनके आवर न होते हैं तब 2010 निसिमी तक 20 19 तब 20 ही तब 20 तीनी तो 19 खना ना डेट 19 February 19 February 18 ना इनके अब न प्राय को संगमे ने खाके प्राय 9-10 बছर हाइचोली दं खता इनके TCF मथा खाजाक मानि बाहाय मा दं नोंके TCF मथा खामानि अब सिनि बागै बलाय कायसा जों कपाल गाहाम हायने वानसुरि मानो ताम जों फातार हाव दङै जों चिनि बरक सिमनि गाय जों थपसाखाय सुरि मामना ब्लाय चिनि बाय कपाल गाहाम ओके जों गोबां बरक दंब्ला जों बुनि बरक बाय गो सुरि मानो हायफानो जों आसे माने सराय सरायं सुगियाता ओंखाय निजिनि कक बाय निजिनि बरक जों फातार हाराव टमाटे साबो कासरांगता इनके Tripura जों जे सुरि दंमानि ता Bangalore फाय सुरि दंमानि बाहाय नों कम्फर्टेबल दें जा अर जागा Bangalore सुरि मानि नगनि साबायतै बाहाय बिसु डिफरेंट दं डिफरेंट बोलते बा इको फातार हाव टमा बा पारानि हायगे जों आसे क्रिसमास रक माने आसे फहमदा दं बाखै क्लाइमिया जेकुनु माने खरां रक कट कट जाबि माया बाराव नाय सुरि दंमानि ब्ला हायफानो जों कायतनो सुरि माबा जों जेसे काबे सुरि बा जों आबो सुरि मानि खलायता आनि बखा कायतो
어로 수리 밤티는 맞다고 바로 수리 밤티는 맞다고 맞지 인케 어로 또 기시사 한판에 승수 라이 동자 해 대바 인케 보노 또이 제시니 시시압 모타니 제 나이비 동에 증노 해 대바 승바이 그런의 동나이 바로 땀 꼭까사 나이티니 안 가이사니 꼭 그사는 무슨 할치니 잠깐 이제 사내로 사이칸가 이제 하다라 동나니 이게 좀 가이사 이미기 하게 동나나고 좀 모타 하게 동나나고 그러니까 비슷 그래 그 작가 저는 수리 동네로 너로 수리는 자가로 사이만 수기 그러니까 비슷 바로 수리 동 바로 반다 가이 동 사이만 무슨 한가 좀 하싱진이 딱고 라제 사이칸가 제피너가로 bono kontak saya mana bini nomor saya pelangka. Kini nomor bini nomor bukannya saya deh. Nomor wo jual pun jual rogo. Lain maya rogo kan nengi mana. Kini neng mai pun kontak ni mana. Yang mai kontak saya mana ni nomor kayak 988 690 4009. Inke darah neng tahu t-shirt ni. Hoi teo neng bo posisi no sama kai wi jong abu kita saya. T-shirt ni kan tabuk sekretari wo tong t-shirt ni sekretari. T-shirt ni sekretari na. Ke darah jas ke? ang member tong member inke hai ne hai ang tini ni rono malai ne hinai ang video khai sekango rumo tong pro samani obun dara samai malai ne hinai payment tini kaisa meeting tongmani obo tini success tong dia no hai phano dara tirok sawo tei bo foro hai busuk jora na oi obo success na hai matong Seng tesan next mana asuk lanyai ketam ni ke sini agi no quarter ma tongmani ke seng kabuk besar mazar sini nok ya kerja, engkau sing apa nih tini asung nani sini kok salahnya teman nih, engkau jotono samunggo busy, jotono orang job lainnya bagi pemain apa, joto baru syuting Malia, engkau bagi sing next mana sing apa nih tesak lainnya, asuk lain sing nok kotor kena boy, sing suri lainnya bagi sing apa nih tesak kok salahnya, asana. Hambai ke? Prabhu